Gymnasium med dig med sige. Og dukker. Du sådan lige blandt sig. Ja aitäh kõigile, kes tulid ja julgesid välja tulla, siis me nägime hästi palju, kes ei julgenud ka. Aga suur tänu kõigile, kes tulid ja meiega aega veetsid, meiega juttu ajasid. Ja. Meil oli igates fun ja... Ja mis veel? Ma olen kõik ära öelnud, lihtsalt see, et loodetavasti võidab õige inimene ja ma loodan, et see varsti saab teatavaks, et kes see on. Kes see on kõigile ja, ja kõigile teistele siis õppige. Õppige ja olge tublid! Yes. Tšau!